Sada ni rohamuna di hamuna parhutaan nami ditinggalhon inanta naung saur matua on. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, di paninggalhon ni inanta naung saur matua on, lam dipasupasu Tuhan ma hamuna angka pinomparna. Dison diboan hami do songon pir ni tondi, songon sian hami dohot parhutamuna sian Kudus dohot sian Pati. Songon hata ni situatua ma dohonon, sititi sigompa golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe naeng na tarbue tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Tingki on tangiangkon hamu da inang sisaur matua on manumpahi sahalana di hita, di hami tarlumobi martangiang ibana tu Debata sahat angka na sininta ni angka pinomparna. Asa mangarade ma hamu Nonggo, Bangsri, Klet, Naumaliang na dohot Jepara Kota. Tu simpul on. Nonggo, Bangsri, Klet, Naumaliang na dohot Jepara Kota, Naumaliang na. Amang pargonsi nami, di taho ma inna mual tio, dibaen hamu panuhatan. Molo nunga dibaen hamu gondang sitiotio, baen hamu ma tu hasahatan. Lean dacur ni ari, apala di ulaonta di tingki on. Jadi di hamu angka pinompar ni dainang na jumolo dialap Tuhan on, sungat sai las do situtu roha nami marnida hamu, ala dibereng hami rap udur do hamu saluhutna. Di hamu panggual pargonsi nami, pasahaton nami ma songon boras pir tu angka saluhutna pinompar ni dainang na jumolo dialap Tuhan on, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Dongan huta sian Jepara Kota dohot na humaliangna, sian Melonggo, Bangsri dohot Klet. Hubereng tung mansai ribur do hamu amang inang, di na ro hamu na rap mardok ni roha di bagasan las ni roha. Apala ulaonta di ari sadari on, i ma di parmonding ni dainang na tahaholongi on. Sahali nami sian keluarga besar Nainggolan, hupasahat hami ma mauliate godang ma di hamuna saluhutna amang inang. Sai lam hutoguna ma parsadaan di hita na tinggal di Jepara on tu angka ari na laho mangihut. Amang pargonsi nami, baen jo amang gondang sada ni roha di hami na mardongan huta. Amang pargonsi nami. Simpul anggo panortoran nami. Di na humain na mual tio dibaen hu panuhatan. Baen ma amang sitio-tio sahat tu hasahatan.